Salut zot tou! Kom promi, vwala nou reset satini kotomili, bien fasil. Pou satini la, nou bizin enn ti pake kotomili, kat pomdamour, trwa gous lay, piman selon votre choix, mo finn servi kat gro piman, enn gro kouyer tamarin e disel. Pou koumanse, koup zot pomdamour an de, retir so parti blan ki omilie la. Lav zot kotomili, lay e piman e met zot dan enn blender. Lave e azout pomdamour osi. Pou tamarin la, melanz li bien avek enn kar kop delo epi debaras so bann lagrin. Azout delo tamarin la, enn kar kop delo e enn ti kouyer disel. Blend tou pou fer enn bon satini. E vwala, zot satini finn pre. Vwala nou reset krep sale, bien savoure an kreol morisien. Mersi e à la prochaine.